kisah taubatnya Tha'labah radhiyallahu anhu. Sahabat Nabi yang mulia ini adalah anak muda yang masih muda dan keimanan sudah tertanam dalam hatinya. Zaman dulu orang tidak punya kamar mandi di dalam rumah, maka orang kalau mau pergi ke maaf WC ataupun mau mandi, maka biasanya orang pergi ke padang pasir. <tuh> Satu waktu Tha'labah radhiyallahu anhu ini keluar kemudian dia ke padang pasir lewat bukan sengaja lewat rupanya dia melewati sebuah tempat mandi tapi untuk seorang wanita ansar wanita dari Wadina ya dan wanita ini <tuh> terkenal ya sangat punya kecantikan dan kulitnya putih bersih dan ini bukan terlihat maaf telanjang bulat semuanya tidak tetapi Sa'la Barudanu lewat Zaman dulu tempat mandinya laki-laki sama perempuan untuk membedakannya. Kalau laki-laki itu dibuat pelapa kurmanya sampai ke daerah kepala sehingga bagian kepala terlihat dan orang tahu di dalam itu adalah orang. Ini di padang pasir dibuat kayak wc wc umum gitu ya, tapi masing-masing punya. Kalau perempuan tertutup semuanya, tetapi karena terbuat dindingnya dari pelapa kurma, ya, mirip dengan pelapa pelapa kelapa kita sekarang ya, ada serat-serat ada lubang celah diantaranya, maka dia sempat lihat sepintas perempuan tersebut. Dan itu mengganggu hati dia. Begitu melihat langsung terganggu hatinya. Padahal dia tidak niat untuk sengaja mengintip orang mandi. Maka dia merasa tulang-tulangnya gemetar, kesemutan, otot-ototnya merasa kesakitan dan lemas. Lalu kemudian dia segera naik ke atas sebuah bukit yang sangat tinggi di Madinah. Empat puluh hari dia tidak pernah turun. Empat puluh hari di atas gunung tersebut bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, solat di sana dia makan minum di sana, pokoknya tidak mau pulang ke rumahnya. Nabi SAW memiliki tradisi, seringkali beliau kalau habis sholat melihat sahabat-sahabatnya. Tapi karena Tha'alaba ini bukan orang yang sering ada di depan, maka Nabi SAW tidak melihat dia. Jibril AS datang selama 40 hari dari masa perbuatan Tha'alaba ini radhiyallahu anhu mengatakan, Hai Muhammad, Allah memerintahkan kau untuk memanggil Tha'alaba, yang sedang berada di atas gunung kerana dia merasa bersalah dengan dosanya. Maka Nabi SAW mengutus beberapa sahabat mencari Tha'alabah ditemuilah. Lalu dibawa Begitu masuk ke dalam masjid, dia keringat dingin. Wajahnya memerah, kehitam-hitaman, ketakutan sekali. Kata Nabi SAW, ada apa dengan engkau hai Tha'alabah? Dia mengatakan, Ya Rasulullah, saya telah melakukan maksiat yang besar sekali. Kata Nabi SAW, Rahmatnya Allah lebih luas. Ya, kemudian waktu itu diikomahkan solat, diikomahkan solat. Maka solat Nabi Alaihissalam bersama para sahabat Taalaba pun ada. Sementara solat Nabi Alaihissalam membaca ayat tentang neraka, maka Taalaba pun pingsan dalam solatnya. Pingsan. Setelah itu habis solat para sahabat menyampaikan Nabi Alaihissalam datang membangunkan. Setelah bangun kata Nabi Alaihissalam ada apa dengan kau Hai Taalaba? Ya Rasulullah saya melakukan dosa yang sangat besar bagi saya. Selama 40 hari saya merasa terus dihantui dengan ketakutan atau diselimuti dengan ketakutan ini. Merasa luar biasa ya. Masalah saya melihat wanita tidak sengaja yang lagi mandi. Maka dia pun berkata Nabi SAW mengatakan rahmat Allah luas. Mohon ampunlah. Dia mengatakan ya Rasulullah tapi hati saya masih betul-betul terganggu dengan ini ya. Maka Nabi SAW setelah mengatakan rahmat Allah luas pulanglah semua sahabat ke rumah Sampai beritakan Nabi SAW kalau Tha'labah sakit di rumahnya. Maka Nabi SAW datang ke rumahnya. Kemudian ingin meletakkan kepala Tha'labah di atas paha Nabi SAW. Tha'labah terus berusaha menjauh. Radiyallahu anhu. Kata Nabi SAW, kenapa kau jauhkan kepalamu dariku? Dia mengatakan, Ya Rasulullah. Kepalaku penuh dengan dosa. Ini bayangkan sosok seorang sahabat yang hanya sekedar melihat tidak sengaja wanita ya, yang sedang itu pun cuma dicelah-celah pelapa-pelapa kurma itu. Maka Nabi SAW mengatakan rahmat Allah luas. Apa yang kau rasakan hai Tha'alabah? Kata Nabi SAW. Kata Tha'alabah ya Rasulullah. Semenjak saya lakukan perbuatan tersebut. Hatiku rasanya seperti sedang direngut. Ya, seperti ditekan dengan sesuatu. Tulang-tulangku dan otot-ototku seperti kesemutan semuanya. Aku merasa ketakutan yang luar biasa. Apa harapanmu? Kata Nabi SAW. Dia bilang harapanku agar Allah memaafkan semua dosa-dosaku. Bukan cuma itu saja, aku memaafkan, mohon supaya Allah maafkan semua kesalahanku. Maka Nabi SAW mendapat wahyu dari Jibril AS. Jibril mengatakan, sampaikan kepada Saalabahai Muhammad, kalau Allah sudah memaafkan, bukan cuma itu, tapi semua dosanya. Maka Nabi SAW mengatakan, Hai Saalabah, terimalah berita gembira, karena sungguhnya Tuhanmu Allah telah memaafkanmu dan ini Jibril datang menyampaikan wahyu itu. Maka Saalabah pun bergembira, senyum, kemudian dia bertakbir, lalu meninggal dunia. Maka pada saat dia wafat, teman-teman sekian radhiyallahu anhu sahabat Nabi yang mulia, sangat takutnya dengan Allah sampai mati meninggal ajalnya dia datang. Waktu itu Nabi SAW mengatakan urus jenazah segera, kita kuburkan, dimandikan segala macam, disolati, habis solat lagi mau diantar ke, jenazah, ke kuburan. Nabi SAW jalan sambil jingkrak jingkrak, ya sedikit beliau jinjitkan kakinya. Kata para sahabatnya Rasulullah, kenapa anda lakukan itu? Kata Nabi SAW, saya tidak bisa saya merasa malu dengan para malaikat dan saya tidak bisa menghitung jumlah mereka yang sedang datang melayat jenazahnya Sa'labah radhiyallahu anhu Sahabat Nabi yang mulia memberikan pelajaran kepada kita bagaimana mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala